Fe enw I ydy mae'r Eluned. Dwi wedi sefydlu busnes Gemwaith ers 2007. Mae'r casgliad yn ymwneud â gemwaith llechen a dwi'n cyfuno llechen gyda aer ag arian I wneud gemwaith cyfoes. Be o'n i'n deimlo oedd y peth gorau I fi wneud oedd gwerthu ymhynyrch trwy siopa neu mynd I sioia a wedyn o'r arian o'n i'n wneud wedyn prynu offer newydd a cynnilo'r arian yn y busnes. Gan fod gennau 3 o blant ifanc, yr her fwyaf I jyglo amser edrych ar ôl y plant a dal ati I weithio. Erbyn hyn, dwi'n canolbwyntio yn unig ar werthu dros yng ngwefan a mae gen I 2 o wefannau eraill dwi'n gwerthu trwy. Dwi'n gweld hynna'n llawer mwy addas I ffordd fi o weithio eto o ran bywyd teuluol. Dwi'n gallu fod yn hyblyg hefo sut dwi'n gweithio a dwi'n mor ffodus fod fi'n gallu just picio ar yr archebion yma lawr i'r swyddfa bost lleol a mae'r archebion yn gallu cyrraedd dros y byd I gyd. Gwneud llawer o waith ymchwil gyntaf I weld be mae'ch cystadleuwyr chi yn ei wneud a eto I wneud yn siŵr fod eich syniadau chi'n wreiddiol ac yn unigryw. Yn ail wrach sicrhau safon, mae'n hanfodol gafod yn enw I ydy'r busnes. Dwi'n meddwl fod hi'n bwysig cynnal safon a gwella'r y safon o hyd. Jyst gwneud yn siŵr bod pethau newydd yn dod i'r casgliad fod chi'n datblygu eich cynnyrch fod pobl ddim yn diflasu ar yr un hen bethau o hyd fod gennych chi rhywbeth newydd I gynnig.